Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman semuanya. Apa kabar? Semoga kalian sehat selalu ya dan tetap semangat. Oke, hari ini bertemu lagi dengan Miss Ica di pembelajaran PAI bab 4. Ayo dibuka buku paketnya ya, bab 4. Hari ini kita akan membahas tentang iman kepada malaikat-malaikat Allah. Oke, baik. Sebelum memulai pembelajaran, ada baiknya kita membaca doa sebelum belajar yuk. Semoga ilmunya bermanfaat dan kalian semua dapat menyerap pembelajaran PAI pada hari ini. Sikap berdoa, tangan diangkat, kepala ditundukkan, berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Ya Allah, tambahkanlah ilmuku dan pertinggilah kecerdasanku. Amin. Oke, teman-teman semuanya, perhatikan ya. Pada slide kedua ini merupakan peta konsep yang akan nanti kita pelajari di pertemuan hari ini. Yang pertama yaitu meyakini keberadaan malaikat-malaikat Allah. Yang kedua, memiliki sikap yang dipengaruhi oleh keimanan kepada para malaikat-malaikat Allah. Dan yang ketiga, makna iman kepada malaikat-malaikat Allah. Itulah pembahasan materi PAI pada hari ini. Oke, kita langsung masuk ke materi ya teman-teman ya. Coba dibuka buku paketnya halaman 34. A. Meyakini keberadaan malaikat-malaikat Allah. Malaikat adalah makhluk gaib ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terbuat dari nur atau cahaya. Malaikat selalu taat kepada Allah tanpa pernah membantah tugas yang diberikannya. Malaikat selalu bertasbih menyucikan nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujud malaikat adalah gaib. Gaib itu maksudnya adalah segala sesuatu yang diyakini keberadaannya, tetapi tidak tampak atau tidak terlihat oleh mata serta tidak bisa ditangkap oleh panca indera. Makhluk gaib berbeda dengan makhluk nyata yang bisa dilihat oleh mata, seperti manusia, hewan, dan tumbuh-tumbuhan. Kalau manusia, hewan, dan tumbuhan itu merupakan makhluk yang dapat dilihat oleh mata atau makhluk nyata. Meskipun malaikat tidak bisa dilihat oleh mata secara langsung, kita harus meyakini keberadaan malaikat karena malaikat senantiasa mengawasi kita. Malaikat tidak berjenis kelamin laki-laki ataupun perempuan. Malaikat juga memiliki akal, tetapi Allah tidak memberikan para malaikat hawa nafsu, sehingga tidak mempunyai keinginan seperti makan dan minum dan lain-lain seperti halnya manusia. Malaikat tidak pernah durhaka, tidak pernah menentang perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta selalu memuji dan bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana firman Allah dalam surat At-Tahrim ayat 6. Coba dilihat ya buku paketnya teman-teman ya, yang berbunyi ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nasu wal hijarah alaiha malaikatu ghilazun sidadul la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, perihalalah dirimu dan keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya itu dari manusia dan batu-batu, serta penjaganya
malaikat-malaikat yang kasar dan keras yang tidak durhaka kepada Allah terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkannya. Quran Surat At-Tahrim ayat 6. Nah, seperti itu teman-teman. Secara keseluruhan jumlah malaikat itu banyak sekali. Jumlah yang pasti hanya Allah saja yang mengetahuinya. Nah, namun akan tetapi kita selaku umat Islam, umat muslim hanya diwajibkan mengetahui 10 malaikat saja. Tentunya pasti kalian semua sudah tahu ya, 10 malaikat yang wajib kita ketahui ya. Yang pertama ada malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Izrail, malaikat Munkar, malaikat Nakir, malaikat Rakib, malaikat Atid, malaikat Malik, dan terakhir malaikat Ridwan. Nah, itulah 10 nama malaikat yang wajib kita ketahui dan kita imani sebagai umat muslim. Tugas dan fungsi malaikat itu berbeda-beda. Namun secara umum tugas malaikat sebagai berikut ya, Miss jelasin. Yang pertama itu menyampaikan wahyu kepada rasul-rasulnya. Yang kedua, perantara untuk mempererat hubungan para nabi dan kaum muslimin. Yang ketiga, mendatangkan azab bagi umat yang zalim dan mengingkari ayat-ayat Allah. Yang keempat, memohonkan ampunan bagi kaum muslimin yang ada di bumi. Yang kelima, mencatat perbuatan baik dan buruk manusia. Nah, itulah merupakan tugas-tugas malaikat secara umum ya teman-teman ya. Oke, baik teman-teman. Yang slide tadi merupakan tugas dan fungsi malaikat secara umum. Nah, secara individu tugas malaikat juga memiliki tugasnya masing-masing. Yang pertama, malaikat Jibril. Nah, malaikat Jibril itu berfungsi menyampaikan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala untuk para nabi dan rasulnya. Yang kedua, malaikat Mikail bertugas mengatur pembagian rezeki kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala seperti mengatur hujan, memberi buah pada tumbuhan, mengatur manfaat tanaman dan sebagainya. Nah, malaikat Israfil yang ketiga ini bertugas meniup trompet atau sangkakala. Apabila ditiup pertama kali, maka semua makhluk akan mati. Dan ketika ditiup untuk kedua kalinya, maka semua makhluk akan hidup kembali. Seperti itu ya teman-teman ya. Nah, yang keempat itu malaikat Izrail bertugas mencabut nyawa semua makhluknya. Malaikat Izrail disebut juga malaikat maut karena semua yang ada di bumi ini pasti akan merasakan kematian. Kita tinggal menunggu giliran saja. Maka dari itu semasa hidup kita harus pergunakan dengan sebaik-baiknya. Harus mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala. Oke, lanjut. Yang kelima, malaikat Munkar bertugas memeriksa amal perbuatan dan mengajukan pertanyaan kepada manusia di alam barzakh atau di alam kubur. Nah, yang keenam, malaikat Nakir memiliki tugas yang sama seperti malaikat Munkar, menanyakan pertanyaan kepada manusia di alam kubur seperti itu. Nah, malaikat Rakib, malaikat yang ketujuh bertugas mencatat amal perbuatan baik manusia semasa hidupnya. Malaikat Atid bertugas mencatat amal perbuatan buruk manusia. Dan yang kesembilan, malaikat Malik bertugas menjaga pintu neraka, bersifat keras dan tidak mempunyai belas kasihan kepada penghuni neraka, seperti itu. Nah, yang terakhir, malaikat Ridwan bertugas menjaga pintu surga, bersifat lemah lembut dan ramah kepada penghuni surga. Berbeda sifatnya dengan malaikat Malik ya, yang menjaga pintu neraka. Seperti itu teman-teman, semoga kalian paham ya. Oke, lanjut ya ke slide berikutnya. Memiliki sikap yang dipengaruhi oleh keimanan kepada malaikat-malaikat Allah.
Arti iman dan beriman. Iman itu artinya percaya, yakin. Nah, beriman itu artinya mempercayai atau meyakini. Jadi, beriman kepada malaikat berarti percaya atau meyakini bahwa malaikat itu ada dan selalu mengawasi kita. Dengan meyakini adanya malaikat, iman kita menjadi tebal atau kuat. Kita juga dapat memiliki sikap patuh serta selalu berhati-hati ketika akan berbicara dan melakukan sesuatu perbuatan, karena kita percaya segala gerak-gerik kita itu akan diawasi oleh para malaikat. Kita tahu dan sadar ada malaikat yang selalu mengawasi kita dan mencatat segala amal yang kita lakukan, baik amal baik maupun amal buruk. Apabila kita merasa selalu ada yang mengawasi, itu tandanya kita telah memiliki sikap yang dipengaruhi oleh keimanan malaikat. Seperti itu ya teman-teman ya. Jadi semua yang kita lakukan di dunia ini, baik perbuatan buruk ataupun jahat, semua telah diawasi oleh malaikat ya. Oke, pada slide ke-8 ini kita akan bahas tentang makna iman kepada malaikat-malaikat Allah. Makna beriman kepada malaikat berarti percaya atau yakin bahwa malaikat itu ada dan selalu mengawasi kita. Iman kepada malaikat Allah merupakan rukun iman yang keberapa? Ayo. Iman kepada malaikat Allah merupakan rukun iman yang kedua. Iman kepada malaikat-malaikat Allah tidak cukup hanya dimengerti saja atau dipahami secara arti atau definisi saja. Makna iman harus diresapi dengan sepenuh hati dan dilaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, seperti itu ya teman-teman ya. Jadi makna iman atau percaya kepada malaikat-malaikat Allah itu harus kita implementasikan atau kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Tidak bisa kita hanya mengetahui arti atau definisi saja. Seperti itu ya teman-teman ya. Oke, baik teman-teman semuanya, Miss rasa pertemuan pada hari ini untuk penjelasan bab 4 Miss rasa cukup. Semoga kalian dapat memahaminya dengan baik. Miss ucapkan terima kasih kepada teman-teman semuanya. Tetap semangat, jaga kesehatan ya teman-teman ya. Miss ucapkan terima kasih semuanya. Sebelum Miss tutup, mari kita membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga kalian dapat memahami penjelasan yang tadi Miss jelaskan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.